si duraan du'a. Intala san baasi mana sana baaftee mi duraanuu baaftee mana sanatti hin deebisin. Ariitee mi intala hin deebisin. Mee haa deebitu intalti. Siif hin dhaaman mallee. Milyoon daraartuun jaansan sheeyitaana guddaa. Sheeyitaatti ittiin tun. Eessumaa dhuftee dalagaa xiyyaas balleeyitee jireenya xiyyaas laayitee deebitee jireenya qeeraaquu deemti. Jireenya qeeraaquu deemti. Mee mana sanatti haa deebitu. Yaa Rabbi walinnaa kaasee Fatiyaa fi daraartuu isinuu daraartuunuu galata baariin barbaadaa jechaa jirti. Baariin barbaadaa galata waaniin akkas laffeef baariin barbaadaa jechaa jirti. Yaa Rabbi tamo baaruma kanaa hiitu Rabbi haa godhu daraartuu. Tamo baarii hiituu Rabbi naa godhu. Rabbi waliin naa kaasu. Fatiyaa fi isii waliin naa kaasu. Fatiyaan tamana kee tumte naa agarsiisu. Ammuman naa agarsiisu. Amataami ammuma waliin naa kaasi agarsiisu. Ammuma gartee yoo Fatiyaan itti haate Fatiyaan itti haanaan mana keetti deebiteeti baarri jecha argan laffee baaruma kanaan hidhaawwetti. Fatiyaanis hoggasan hin ustu baara akkamitti hiteetti ni tumti. Isumaa tumti mana keetti tumti. Miyyoo warra biyyaati. Miyyuma tanaa'uuta baarii hiitu Rabbi naa godhu. Tama baariitu Rabbi naa godhu. Ammumatti naa agarsiisu ammumatti dhiiga qiyyaas waan naa baasi. Diinni qiyyaas waan naa baa. Harma kanaan naa baa diinni qiyya. Arraga diinni qiyya bawammaan tanaga. Waliin kaanii Fatiyaa fi daraartuu waliin kaanii ammaan tanaga. Isin baarii hidhuun ammaan tana. Baarii hidhame anaa agarsiisu. Naa agarsiisu. Ammatti hunoogaa waliin naa kaan arguuf jiraattan. Fatiyaan akka kanattuu loltee jirti. Ganaa mana kanatti argamii baarii galanni namaa hin argamu. Maallaqa keessiif hin deebisaa jechuu jirti. Maallaqa yaa Fatiyaa naasirraa deebise. Haa fuudhu miyyoo san. Miyyoo daraartuu jedhaniin san. Mee haa fuudhu. Tiyyata maallaqa qabdu san. Gartee tiyya san dideeti. Tiyyata maallaqa qabdu. Umrii isaa teessiftee isa jiraachiftu. Tana gayaa san dideeti. Isaaf jecha raffaatee biyya tana dhufte san dideeti. Daraartuu sana fuudhaa. Mee isaan namaati. Tanaa fuudhu baan. Tun ta jireenya kiyyaas balleeyitee sheeticha kiyyaas qabsiiftee deebitee anaas dalagaa tiyya hunda murte. San fuudhaa. San abadan tana numan fuudhu kam. Tana numan fuudhu abadan. Wallaalanaaf isin akkasin mana sanitti hafteemo hin haftu mana sanii. Ni baati. Yaa Rabbi itti naa kaasi. Yaa Rabbi Fatiyaa itti naa kaasi Fatiyaa. Yaa Fatiyaa akkuma na wallaante san gartee. Akkuma na wallaantee ni gara deemtee lubbuu tiyya bar siiniin beebar. Yaa Fatiyaa. Kabaar mana keessan na ajjeesuu ka'e. Baar siraa akkasaatiin rasaasaan na dheeti. Mataa na dheeti miila na dha'uun kaane inni miila na dha'uun kaane. Mataa na dheeti achi calna godhee ganna baasuu ka'e halkan akkasin na dhee. Halkan na dheeti dukkana san ka'eetti asii gumaamatti na darbuu ka'e ushaasha keessa haadiin deemaa kun mucaan na gubee namni na gaafatu hin jiru halkaniin dhaajee dhiiga kiyya siif baasee bari yaa Fatiyaa. Miyyoo san bagumatti naa garagalte yaa Fatiyaa. Baguma ariitees mana. Baga birraa ariite. Tun jireenya kee balleesseeti. Kiyyallee duraan kiyyaa'uu na jalaa balleeyite sheeticha qabsiiftee fuutee hidhaa irraan baasisan geesse sheeticha. Anis achi na geessuu yoo baara fuudhe bakkuma san na geessitiyuu isin san. Mana sanatti haa deebitu yaa Fatiyaa. Galatoom yaa Fatiyaati galanni kee hin dhumin yaa Fatiyaa. Wayi waakkaan duraan jee miti. Nagumallaa jaarsa gartii bishaan tokkorraa uumaa jaammalee ati waakka baarii miti. Garaan kee dhaliila nama nagayaati. Yaa Fatiyaa anarra booda siif hin dhaama. Wanni tana na hunda na goosise gaafattuu akkasii inni qinaa dhaabbattee dhiiga kiyyaas kabaar lafatti hambisuu kee. Kagartee hangumaan lubbuun dubbadhu kanaa lubbuu na baasuu kee. Siiniin lubbuun tiyya sun hundi hafte yaa Fatiyaa. Siin hafte. Kanumaafuu an roorroote hin danda'u. Roorroote namni sin roorrisuu hin danda'an. Si duraan du'a. Intala san baasi mana sana baaftee duraanuu baaftee mana sanatti hin deebisin. Ariitee intala hin deebisin. Mee haa deebitu intalti. Siif hin dhaaman mallee. Milyoon daraartuun jaansan sheeyitaana guddaa. Sheeyitaatti ittiin tun. Eessumaa dhuftee dalagaa xiyyaas balleeyitee jireenya kiyyaas laayitee deebitee jireenya qeeraaquu deemti. Mee mana sanatti haa deebitu.
baar tana fuunaan jireenyi keetillee laaqame yaafatiya kiyyallee laaqame baar sumaa hin beeku tana fuunaan tana ta guyya nama keetti sheeticha kiyya qaamata guutuu magaalaan guutuun deemtee qabuu dadhabde qabsiiftee hidha hattuu san geeyteetu wanna deebitee baarumaa'u siggara gachiteeti baarumaa'u anumaa'u jireenya kiyya haaramatti akkumaan gartee magaaluma keessaa gabbee deemne akkas nagooti jireenya kiyya baaruun tana qayyachitee ammaas baarii si qayyachitee baar nu qayyachite tana yaafatiyaa tana hin ayyamne ati duraanuu diddee jirte ati duraanuu galannisi maallaqa ba'a yoo maallaqa hafadii feete maallaqa siifiin kafalaa jetteen yaafatiyaa maallaqa isii lafa jira maalleenisii na kafalamaam yaafatiyaa maallaqa isii ta duraan gartee maallaqa busan sun maallaqa ni kafaltiin maallaqa kafaltee sun siis ni feeti sun jireenya keetis ni feeti jireenya kee dhabamsiisuun feetu si wajjin jiraachuu feeti tun ammoo kopuma sitti baar fudhattee kophaasii jiraachuu feeti ammoo maallaqa san anaa kafala maallaqa san intala san nutti nayyamin yaafatiyaa intala san nutti nayyamin maallaqa naatu irraa fuudhee kafala san ammaas miskiin ammaas san intalti san miskiin ammaas sanaa fuudhu malee yoo tana fuudhe baarsiis wallaaleeti magaalaa sana keessaa bahee baar qofa baaftee jiraachifti ammoo tana natti nayyamin maallaqa anaatu kafala maallaqa san intala irraa fuudhee intalti ni jirti ta duraanii nama nagayaatiin maasan dooraa lakuma kudhan siifiis niin kanna naan jettee irti duraanumaa'u maallaqa san ammaan akkasi ganna keetiin baasee maallaqa san baasee baar yoo fudhu taates sanumaa fudhu malee tana nutti nayyamin yaafatiyaa tana nutti nayyamin yaafatiyaa viidiyoo jedhanillee harkuun ooltu yoo shabaqaaseette viidiyoo jedhan ilaaliiti intala tana nayyamin hin nayyamin tanaan sumaaf hin dhaabammaasi baar intalti amata meeqa jalan laphee ani miilli kiyyatti na cabee jireenya kiyya itti bade sanaa fudhu yoo fudhees sanaa fudhu maallaqa hunda naaf kabalaa diraartuudhaaf maallaqa waan isiin baafte guututti hisaaba asaa himattuyi mushan jaalala baariif hin baasee galataaf hin baafne jechaa jirti biyyoon san yoo fuudhe baar miyyoo tanaa miti ta oromoo ta maallaqaas irraa kafaltu ta gartee namaas keessaa hin qabne nama biraan qabdu hin baasan namni siin maas anuma beekti maallaqaan gaanfedheensii kannaati baarumattiin heerumuu fedhaa teettu san tunammaas warra biyyaati adeerrensii warra biyya kanaati itta tana fuudhu sanuma haa fuudhu tooma oromoo tiyya miskiintitti san ani amata meeqa isi jechaan laffee duraanuu naaf jecha dhaamtee anaaf jecha miilla kee kun hundi dhaamee akkana taate gaa eega fuudhu baar akka fuudhu barbaadde fatiyaan anaa fuudhuyi maallaqa hunda fatiyaadhaan naa irraa kabalaa fatiyaan naa dhaamiinaan jette yaa waan fatiyaa bira hin dhaquuti miilli kiyya na dhaamaadha manaa gadi hin ba'u amma ammaan tanaatu eeyisaa dubbate yaaniiti baar natti ergiti hin daltini eeyisaa dubbatee mucaan kun mana san jiraatee akkana jiru baar hin dhiisuu mucaa kana hin caccabsaa hin ajjeesaa jaa milyoon akkatti baan nu qajeelchitee hin beeku an tana ammoo naan jette tiyyisan naa jecha amata meeqa dhaamtee naaf jecha amata meeqaatiis dhaamtee akkasitti isheen keetilleen itti dhabdee kaayoon tiyyisan osoo hin guutamini kaayoon tiyyisan akka manaa guutamtu asumaan itti naadhaamii naan jette itti naadhaamii fatiyaan naadhaamii akka intalma san akka manaa baaftu yaa rabbi fatiyaa fi intala san walinnaa kaasi manaa baas jedha manaa baas akkuma ganaa intaltu sun manatti hin deebineewu mana godhu rabbi wali kaasee akkas naa godhu akkasin naa bililii dhagaanis naa bililii ani kanatti fayyaan tiyya intalsa fatiyaan itti naa kaanaan yaa fatiyaa ati duraanuu nama nagayaati yaa osii hin beeka an akkas hin seene eegumaan dhaameen duraan akkanas hin seene nama nagaa eegumaan dhaamee miilli kiyya
nadhaamee mana akkamatti akkas naqinaa dhaabbattee waraqaa fi dawaa hunda bibbittee kan achi naa fidde sanuma boodaan garaan kiyya qullaal sinna fayyi nama nagayaa ta'u akkasittiin si arge duraanan nama hamtuu fi sitaa nama hamtuu nama hammeenya san hin qabne saniin si arge tun warra biyyaatiin maal as deebiteeti yoo ati dubbatte kilmaa tokko isii onna goonaan baar isii bira dheenaan siis hin beeku kilmaa takkaas wajji dubbachuu hin dandeessu intala tanaa wajji intaltiin maal warra biyyaati ammaas akka baar mana isii biraa gabba'u numan feetu maal isii bira akka taa'u akkas biratti as deebu mana kana kee kanatti deebu hin feetu daraartuun kanumaafuu daraartuun kutu qabdi daraartuun naannoo toora baarbee hin baatu kam miila kiyya kaafe kanaatu itti lejjita malee jalaa hin hambisaan maal si wajjin hin jiran fatiyaa si wajjin hin jiran anarra booda si wajjin hin jiran mee miyyoon san haa balbala mana keetii haa baatu balbala mana keetii haa baatu arra booda akka balbala mana keetii hin baane godhuus ni danda'an bakkaan taa'u irraa godhuu danda'a dhalaa meeqatti ergeetiin achirraa hambisa mana sanirraa mana kee kanirraa mee irra booda isiin haa baara agartu akka baariif isiin waliin agarre itti ergeetiin dhalaan tumtee haa deebiftu roobatiyaa numan danda'uun jee baran irra booda numan danda'u maaltu akkana si godhee jechuun keessan oolamu wanni akkana na godhaa galanni isiin naa goote na biraa hin dhumu maaliif hin dhumne kawurii na gabaabsu kee gurbaan miila na dhee kawurii na gabaabsu kawuriin tiyyan dhiyaatin kataariqa kiyya inni na dura gartee fixuu kee fixee biyyan na laaquu kee eenyuun naan bis fatiyaan naan bis yaada wantoota keenya fatiyaan naan bis natti iyyitee bar ilmoo namaa sitti ejjeeftaayi dhiigaas keetti buuftu illaa inni lubbuu masaa tanaan baasaa ujeeti ati kayi mana kanaa bayi deemi kayi ilmaan kee gurradhuu bayi deem jeeti asumatti naajjeese mana fincaanii gartee qotee bakki qotan hin jirtu silaawi mana fincaanii ullee irraa banee achi keessa nagaddarbee caal jechuu kee baar duraan akka akkas nan goonees tana goote ta lubbuu tiyya na baafte fatiyaadha arraas boruus an si wajjin hin jira haa baafattu duraartuun haa baafattu haa deemtu mana baarii haa deemtu ganaa irra booda maallaqa siin kafallaaf maallaqa isiin dubbattuuf jecha fatiyaa ifin dhaamatinati dhaamannoo takka hin qabaatin maallaqa naa jira maallaqa anaa sirraa fidee qabala maallaqaaf jettee hin rakkatin maallaqaaf jettee hin hayyaminiif intalma tanaa'u maallaqaaf jettee naas si duuba jira arraas boruus si duubaan jira fatiyaa lubbuu tiyyaan bar siinii nangaan amma jiraachuu jiru kanaa'u jiraadhe isiin natti ergitee miila irraa murii mataa dha'ii ajjeesii jetteen baaniin daraartuun akkanantuu tafee tukkasi tun ta lubbuu namaa baaftu siifi baanuu walikkeessi tun haa baafattu ani irra booda an fatiyaa si wajjin hin jiru yaa rabbi waliin naa kaase fatiyaa fi daraartuu isiinuu daraartuunuu galata baariin barbaadaa jechaa jirti baariin barbaadaa galata waaniin akkas laffee baariin barbaadaa jechaa jirti yaa rabbi tama baaruma kanaa hiitu rabbi haa godhu daraartuu tama baarii hiituu rabbi naa godhu rabbi waliin naa kaasu fatiyaa fi isii waliin naa kaasu fatiyaan tamana kee tumte naa agarsiisu ammuman naa agarsiisu amataami ammuma waliin naa kaasin agarsiisu ammuma gartee yoo fatiyaan itti haanaan mana keetti deebiteeti baarri jecha argan laffee baaruma kanaan hidhaawwetti fatiyaanis hoggasan hin ustu baar akkamitti hiteetti ni tumti isumaa'u tumti mana keetti tumti miyyoo warra biyyaati miyyuma tanaa'u baari hiitu rabbi naa godhu tama baariitu rabbi naa godhu ammumatti naa agarsiisu ammumatti dhiiga kiyyaas waan naa baasi dhiigni kiyyaas waan naa baa karma kanaan naa baa dhiigni kiyya arraga dhiigni kiyya babammaan tanaga walikkaanii fatiyaa fi daraartuu walikkaanii ammaan tanaga isiin baarii hidhuun ammaan tana baarii hidhame anaa agarsiisu naa agarsiisu ammatti hunoogaa waliin naa kaan wali arkuuf jiraattan fatiyaan akka kanattuu loltee jirti ganaa mana kanatti argamii baarri galanni namaa hin argamu maallaqa keessiif hin deebisaa jechuu jirti maallaqa yaa fatiyaa naasirraa deebise maallaqa hin rakkatin tanaaf hin dhaabatu.